go bháin éireann. An naomh a bansa le gach duine ar naomh na héireann ile. Patron na nearraí, an tealaí gus na déireachta. Deirtarlinn go rugahí sa chuig go íse gan de lú, gus go bhainigh sí a manisteoir mhór bhilteach i Kildare. Gur an mórchlú agus cáil orthaí in neallar a camas agus cóchtaí leighis, mar aon lena chuid flatholaachta. Mochaíonn muid go duine agin féin í, gur ólas a riamh agan orthaí. Ach do chóngarí dún na sonraí, saolaí a imíonn siad a léig. Cnúsacht scéal níos mó na pársan starú le se í, gus nás gan na scéalta seo í le tarlaga atá á bhád níos sin an chrístiacht. Bandiacht os cúnsí ar búlta in imigéin an alód. Cimarach ach fós dín heasfach. Céan duine seo. Céad ar díobh an pársan seo a náscan le chéile a féile féin an céad lá dearach agus féile fagánta an imbalach. Cud é scéal na mrá seo, roisiad a camas intí uamach chur a cóchtaí na gréine, cealagas cos go chur an nádúr, gus íochail a chur na helementí a cóirle a dhéanamhar a till. Dia a bheithí, trí persan an éon dia bháin. Bannig sí nóid a bhair na mílte bliain rid an air an marcus at spirit níomh. Lehan a réim an omláine ís ile stair na héireann. Tá dearma glán déanta na seora, ach tá sí fós ag fallún go dáin is síl spirit agus an anam náisiún na héireann. Tasín ar scéal na blianta fada Cairibbeachóchain, an ré nach meach a cimre ag na clocha bháine. Ámúd an chéad dia, diacht na crunne, máthir na féin ghéinte. Íon gréanaí ag timáinte Cairibbeach a tres na spéir an bheith gach lá, agus a dulchan dé ag géar imil na crunne gach tróna. Agus dá henúch an héin ríis leis an mainechan. Héala sí an ialach agus réalt huín na réalta. Bu í bó bháin bhealach na bó finí, agus bu é chud baine, bia bhenaithe na bethe. Bu í fórsa bethe an daní, agus héala sí na creic agus na glánta. Bu í brin na crunné, Paul Divagán, nó cuire ile na bethe. Mehéin go persanta cóúa agus a bhraham a bhfuil lála bríd isteigh braham ag maithe mé cead bliain eile. Is dó go raibh sé mar sais teangel idir réanna págántaachta agus réanna chrístíochta. Is dóilm sa go rá gá speisialta ag muinte na héireann le íomhhaid buinscinach a bheith acu nuair a tháinig an chrístíocht. Mar sin gur chuine siad an íomhhaid bol láidre a bhí acu agus bin Bhríd. Ní féidirlinn ag bula faoi chóram ó chóirt faoi cén sort córas creid a bhí an éireann an alód. In áitina eile ar fud na Heorpa, bhí creidúint acu i mandian a crinne. Bhí ólas ora, mar mhór 1J nó 1J warga. Deascar a cúcht agus a neacht, ó riachta na sí daine, a go dmínithe agus a rán fortiocht in na stéirú na crunne. Bu í brin na mór mhótharí, Paul Divagán,
na móthra agus na bethe. Sí Chris Bhríde a dhéanaan an cóceangal idir Bhríd agus íomhaíocht mháthair na hiicreach. Tá crochbhuileach se le fáil a bhád siúns na cínta carbracha. Geileh nó íomhá bhrá as an molgáir níos mó na 6,000 bliain ó hin. Sé an timlachan nó pointe lánach an síl. Sé an mullata an gort nó an garí cortha. Cóireacht dé na torthalachta atá an. Áirítear an síal bheith níomfa benaithe. Síal benaithe níomfa na drí man dé. Déadach sé gur symbol den dhé rianda an chreise gircail. Déiríonn chéir chasan na creise, chéir phríomhhaointí an dain, ó thua, ó dheas, héir agus a hír. Ba dhéon circail fís na gréine, agus é bhíor cheart Clár imleáin benaí na bante. Tá go leor cinálach eile creise na Brídeán, ceaptar go creise na gréandiad, symbol de hórtas na bethe ag léirú cúchta os nádúra na bande. Is cinnte a measc na geilteach an mórain, agus is cinnte freisin a measc na nindorapach a bhí an sin rih na Celtaí agus ónar hialra na Celtaí, gur an bhean mar thiumbal gan talamh, an bhean mar wandia mar sin, an bhean a seasamh gan torthúlacht agus mar a deiream gan talamh gur siumbal an láidir fad a bhí sa meán áirithe sin. Bunan simbal na nárach agus caisir nínacha. Bhí náracha cóceangalta a riú leis an tíoríocht, gríis agus torthúlacht. Picture iad seo ó leabhar a cheannanis. Líníocht de leachtaí as an Yugoslav 7,000 bliain ó hin. An leacha tar amálachas teach go gaiisiil éangasa. Ealaí Celteach, baineann sé le sean híal na Eorpa fadó. Léiríonn sé bandé iontach olmhór. Baineann na cúchtaí le tortas na bethe, buí dé na haidhuniúnaí agus gairimúí chun cinteocht a dhéine a darúlacht gort, anabí agus déana. Locran gal na laina, sailsiú feag na tíre, ceann na róga bhéran, ceann na man. Níor bhreanna na daoine a bhhair a réon na megalíteach ar a héin, mar dhaoine le, ba pháirte na chruiníad agus iad páirteach a nachtrií na crunne. Ba iad clán an tola siad, síla bhmachas a dorachad a siad, agus le chuile nóhhainechan, agus chuile neart blian túl na gréine ar éis gríon stad an gíomre. Ba éiebhniú dearbhacha chúcht an talis os cynnan dorachadis. Ó hús ama hin siú scéal na batha go dramatúil. St. Patrick, what have you gone and done? You've killed me only son. Ba an dorachadis brug faointe hosach na bethe leog. Híala an an bhainechan agus an gíomre an tearach. Deas gur an bheitthe is brinnam ná. Lean an bheitthe nam lán a tim chríal nádúra. What's wrong with this man? He's dead. Where is he dead? He's dead from the cold to the top of the head. He's full of ringworm to the throat. I'll have to drench him. What can you cure, doctor? I can cure the plague within, the plague without. The palsy on the dirt. The ringworm on the skitters. On the long spitter. A réis báis, dear nó éioniún tear an methe. Ag fille
a gúraíocht na bhuidim éigen eile. Brains of a hatchet, the wool of a frog, the knuckle bone of a bumblebee, a greyhound's egg 6 mile long. Here, get up then, man, and fade here. Trí farsan an éon diabháin I bhíonte, an chailleach, an mhaidan agus an mháir. Ban chrínáid, an chailleach, spirid an mháis, gíbre, ihe. An mhaidan, spirid na haiginiúna, airach mainechan. An mháir, spirid na bethe, saura, lá. A bhádra bléantaí an air an bhéic agus an spirid níomh. Circuil na bethe ag imreolú mór hímpol I bhán na bandé, na léantaí, na séasúr, na blianta, na glónta. I rithna níisina fad, bhí Bríd banteach leis na tréthe maidneacha an dé, an lúb idir gobhlúchar na bliana agus fuil na bhuial an taurí. Tá litríocht agus scialta na héad an lán le déthe gur ban iad agus animnacha agsúla ortha. Naomh, Etna agus an Naomh Bríd I héin. Bhí go leor ceanalacha animadacha difriúlára, ba I mór mhónaí, máthir almhór, nó mún, an mháir, an ola, ba I machaí, an dia chapel a tharníoch an ghrian charbad tras na spéir an nitne. Tugtaí áine ara, ghrian dia na mún, bó ant, bó bháin bhenaithe gláánta na bóine. Éire, bamba agus fóla. Trúr ban riagúil cheanasacha na talúna agus na híirech. Bhí si breanú ní go talúna cosú le máthir cúdacha cluine. Bhí rion an ine céile nó a cumrádaí. Bhí sé colaíocht le chéile an glónta go léir, agus bhí bainis mhór acu, flá agus fésta ceúrú gumrádaíocht, mar runna daoine fad a láir. Gach rí pósta go simballach le éire. Bandí na talún chun tá thualat na talún a chu bhaim. So, mystíg an tábhacht a bheith siúl. Nuair a bhí sí sonna sásta séanmhar agus cólínta, mar bhí a bhachair is sí an ríró uasal, tháinig frásora, agus bhí an talir fad sebir rathúil agus tarúil. Amantí dhéanach sí tástáil an rí a bhí le bheith, ag teacht chuige folaithe a gúréocht seanná. Má dáis sé go barógachaí agus go chuma leis bína chuid gráneacht. Dara sí héana isteach in na hainir íbin álainn, agus bhí rá agus riochan ar a bósa. Agus deir an lábhscríbing gur duine ón banis rí ó chrthúr le chuige connacht agus bé sin ón banis rí ba splódarí a bhí ann riamh. Ach dá mar rud áfach nar thug sé an nahantaiste, ní bheith baint na pórtaice leis, agus stácach sin an talla fuair fanaideach agus neamh thorúil. Bhí an dia rígúil ceanasach, dag sé lorach a láimhe geograf na héireann go simballach. Rinneadh éire ina cúig chuige, ola, lion,
mún agus connacht, agus iad go léir faoi cuing ag an gúigú chuige an bhí a lum ceartlar na héireann go siombalach imlachan an dé. An buinte seo bhí dáliú spáis ó thuaidh ó háas, thir agus hir, agus ranna na bliana, saoin, imbalach, beltainna agus lúnasa. Tí le chúchtaí, tí an cheanna agus an rá, idir neamh agus tala. Scach bliana lár an dú dhíbre ó íar hús na staire, bhí cappa ag rásteach tres na chorach Dara, agus ag sprág an ríon charbad chun marcíocht den náirde na spéire. Galún sin na bethe seo, agus éhéibniú déacrach dearfach chúcht hinúnach na he hinúna. Thuglaíoch dhéthe chróga éireann na geilteach dúláin a forlábhas agus a ceannasicht. Choréocht ad a chairimach fuiréigeannach a bhíán go minic. Reid an bháin dia go fíochhar faragach glic. Reid sí cogach, huiteach, seascurach an aineart a go dearm. Reid sí san áir de nádúir chun é chuneáil, pátrún bháin dia na tríóide. Bás lún na heiniúna, bethe. Ach bhí síal úr nó cura agus é gunne. Dearca bún siarí an duine déana. Drown patriarcha go ben na Celtic, be míid gona ar caintear Celtic so agus Celtic Súd. Ach de rúd míid gur drown patriarchach a ben na Celtic go háirthe in san Róip, agus, drown headhunters beiad go mai vinneiste a gceanamh dá naide agus tá sé seo le fiscint in san seanas Celta go léir. Thasí na déthe fireannacha gan nachtú féin colúa leis an mblion ceirmhíle bhí seartíarna. Ach ba iad na honrathirí a tháinig go héir an timpeall na bliana 700 roimh ísear díarna, a dahraí an bhain dí a Oaxaca go brach na brethe. Dáiscí nó léochra an aithnéide bhíonanta. Ní ró góireach dóibh ag bua farsanta an órach. Maran a glú agus a gáil go bún sirí I vinscéalta agus a nghuis a níní. Haring na déthe amrá ar an galtúr. Ní ró an achchinúint bailile chu táhachtach le haidiail na síríochta. Gus dólam nuair a tháinig go héireann gur bheascadar leis an bobbal áitiúil. Agus bhí níos mód an bobbal áitiúil an ná mar a bhí goibh san, agus a bhrí sin gur chuig an seanachreidirh máthúil go mór a bhaimirtha. Agus snéim fá go bhfuil maná anna láidre insa le tríocht in sa teanna Gaeilge Gine. Cuirtar sios I seanchas agus a vinscéalta na héireann mar a curú an díon Oaxaca faoi chois. Clíú méh a gagan na tána, báthú bóand in áhan na bóine, bós macha im rethe linimh, díbriú áine go dtí an dón íochtar, éire a chocraí an criniú le héireann a rinse na cada, laidíú tionchar na man dé chomór sin go gubhnas le crógacht na néthe fireannacha. Dehan na Celtí agus chunig sé dainte an mór bhain dí bhharga a deistil hóib tríd réimsí mór a talóna. Thug sé dehantaiste in na cúchtaí a bhí go láidir sin agus nach bhétaíad a dhíbeirt an umláine. Leis sin dheilbhí agus bhún le siadaí a gúréocht agus a gosúlach na man dé eile seo. Agus thug sé Bríd mar einmara, Bríd ró ard, Bríd ró bhenamnach, Bríd I bhí bhád chun tosaí ar na bandéthe eile ar fad.
Is deacar ará go ddíireach cin chéalatális vocal Bhríd nó Brigid hain a tá chosalacht go gilíonn sé duine atá ard, duine bhfuil tábhacht a bantló, the exalted one. Mar sin tá seansán go méidir go myth bhí an nánaí úsáid mar hedal generálta. Agus nach anam ddíireach atá an ach gur tedal atá an. Sanan an Naomh Bríd agus ró ard nó ard hiarna. Tá sé an deacar a bharaíocht cén uair a húsáidú an focail ar dús. Déiteach sé nach rá an na riara ag tidil céim nó garam. Sa teanamsir an éireann, tagraíodh a gach mar Bhríd. Brigantia an legan laidineach go Bhríd, rud gur feasach goin ar fad mhór na Heorpa. Bé an Naomh bonúsach ar le Constance idir an Ghearman agus an Elvéis nó Lacus Brigantinus nó Loch Bhríde. Tá inscríbhní dí se rank agus a Spáin. Aim níú fóimhnecha an Thames agus na Danube ina honóir. Is wahí a thóg na Brigantes an Naomh. Chudhhaid na háitecha a báistíú an Naomh Bríde go bhór an Alban agus páirtna de hasanna, is áitecha iad a ghlach leis an Naomh a bhád níos déanaí. De linn tús réna críostaíochta, chu í mánaí na hÉireann thar leabhar ag críomhscaoileadh an chreideamh, agus thug siad leo an deabhóide agus an uairm speisialta bhí acu go Bhríd. De réir scéalta agus íomhanna tá Bríd fitte fuaite le bandeithe eile na torthlaachta. Juno agus Isis déthe marthacha. Minerva dia an Lais agus na ceardaíochta. Ba iad Hecate agus Artemis príomhhain déthe ararthach na Heorpa. Mach alla iad siúd ar chóirtas batha agus tréthe Bhríde. Bhí ó Diana a bhail breclinne agus gáirtí oscailt na brinnearthaí. Thug Bríd na cosalathe mar gur sí féilteach fellúnach. Rinne sí an hialú ar chinne ag tampol eisteach seo na nnéhe. Ba é aithir an daida, fíor aithir na nnéhe I leog. Agus fós sí se bres, ceann na déthe doracha an dánaíochtarí de bhíonach na bhmórach. Nuair tháinig bres a gróin, bhí sé danara, cruálach, égórach agus letramach. Téile agus herbir sé cáin rom ar fud an réigún. Bhí an tala agus na daoine dearóil bánaithe. Bhí mac heice dar bhainm ruáin, mar I bhé goga idir loch leanú na bhaintear mhóthar agus muintear an ahar. Agus nuair a bhása sé, chuoin an mhóthar intach seo é, an náir de cín agus a goga. Seo bheith an chéad uair a díomh a chluisiú cuoinechán I ddír seán na hÉireann. Sa deirich ar hall, ní ra le díana ag an mad dia ach cúlú siar isteach a lis na sí, nó sa dánaíochtarach eile faoi hala, nó sin amach faoi rinneal na mar amóra. Ach fillin sí sa nearach chuile blian. Agus séidan sí anáil na bethe isteach I méal marmh an gíbre. Déanann sí anúchan íhir agus hala. Ba I Bríd an lúb idir an saoire agus an gibhre, agus ba I an násc idir an mórmáthar agus na déthe ceilteacha. Haspann sí I héin a réna geilteach a chruinóid, bé lais, bé gabhneachta, bé iliachta. Ba I an bé lais I. Sí ba cheantacha le gunú agus achnócha na hirach gachhearach, agus bhainna cóchtaí lais agus cnasaithe go háirithe le sílú daoine agus anmhaithe. Go dtí lá taniuhan áirítear I mar fatrún bhaná tarthach. Ba I an bé gabhneachta I. Ba as corra faoi halamh a nearna sí gabhneacht ar a tháinig iomlann na batha. Chula chora eile dar dearnaíú, múlaíú iad
a ggóthaíocht agus a gosalacht an chéad chora seo. Le himimecht ama, thug na gcuimhne eile a léig achantis da réirdí agus thabhadh siad í mar fatrún. Tóirtas dí na gréine a behan ilíocht. Bhí focail na néthe connithe beo sa lasar bheanaithe. Bhí na dlíthe carad a glanmhear tre bheas na filiachta agus cara ar ai ó bhéal go béal agus ó glún go glún. Áiritir í mar Bríd bé ilíachta agus freisin mar Bhríd an mórreachtara. Dúirtú fuil agus treidiú caihanna fíochmhara orsa, ach sail sin anracus an bhain chruthithóra seo go lundrach go lé trí bhór ananas na néthe ceilteacha. A chana héin tá an chéad neachaile atá na cuine cruachan agus cárnóchaid fórsaí. Tá sé firan, gus a bhád níos cúchtaí ná na déthe ceilteacha. Garimín sé héin mar an tain dé fíranneach bháin agus cáinann sé na déthe eile i leog, déthe bréagacha. Tugann dé seo na críosteachta dúlán Bhríde. Is fada fadan sréibseo hinna sé. Cha fada sin agus nach bhfuil cuimire ag na clocha bháin ar an Naomh. Bhí díán agus héala síon chrunne, agus sreóra agus stúra sí na séasúr tré himsíal na bliana. Dara sí héana isteach na tríonóid ronífa agus duine sí scéal na bethe. Thug sí na cosa léthe ó hóláán agus anra na néthe eile, agus chuir sí héana na éireúint dagad bailí. Ba dúláán tíocrochte dí na críosteachta. Lach an dé firin seo chuige héin cúcht na cruthíochta sprin na bandé, agus dáir bheith héin agus héin bháin mar údar na bethe. Níor bhaint hala sílaí bheith ach bhí sé bún séirí. Cruthaigh sé an chrunne sneamhannaí agus de thora bhrí ar bháin. Tríonóide bethe siúd freisin, mac agus an spirid níomh. Bhí sé mar scáin í bháideachta na bandé. Ní rá a gcuir mór na behanna seach cailís díbert fulla, gealún tir a meith chéirí a machcha, an na bhétí sellibh lacair, nó é bhaint amach, tré fianós é dhéana ar hana. Bhí an thiorcail briste réipithe, bhí na náracha díbrithe, agus an bheitthe a lába agus ornaithe ag a tain dia bháin. Maidir sin gríosteach ag tús a ré agus tradiisiúna geilteach, mharaíad ar a réon lámh ar lámh go siochananta lena chéile. Tá finis agin ar an orm agus an aire a thug siad an trí uire ach níl an ach screabh haní a go mótas leis an méid a dáiliú ar Bhríd. Is cuidé sin don tuiscint atá anna láidir mion na geilteach go raibh trí gcuine in scactia. Tá bhrí sin nar hánig na páda go héirn agus nar respáinse an trí bilóg an seamróg dúir eisní feice seo tá a gine sin hana. Tá gan selmúr é sin. So bhí sé anarist Catholic a dhéanamh nó Christathe a dhéanamh do bhaint na héir mar de chéidir an sa rudsa an sa tríonóid difriúil. Ach bhí sé annach cosú leis an tríonóid bhí chuhéin hana, so ní bhéon difriúil sa deile. Sí móra a go leor bailí banjé an dóin. Ar nós Bhríde tá sé ceangailte le mór cuachta leiis. De réir an seancéis deirtaí gur bhí Bríd máthar altrama Isa Christ, agus gur bhí Bríd muran an ngéil.
Glach bandia na hirra go háit I jampal na Christiachta an aglis. Tá áiteach ar fud na tíre I jaspántar íomha nó figur bhánúil mar hampla síle na gig. Granniú na híomhanna seo ag léirú an chosalacht idir an aglis agus an bhaindia wathaga. Agus a ggur na gealbha seo go hád os ceann na haglise, léirú agus ag saola na briniúta an. De réir mar bhíon táma go hart tháinig borgus fás is stadas í na Christiachta. Agus bhí an bhaindia faoi chaile na Christiachta. Sin obair a bhí le díana eice, lú chean go láidir loch na talúna le mór hill iontach dé a chinseú. In Naomh Bríd an rachtóir, bandia na filéachta, an leis agus na gaimneachta. Cuirtear an aine húine ní sí mar bhean nífu diaga na hágla sé Christi. Naomh Bríd, pátrún na neara, an naomh smúg sa suisle, a measc ban naomh na héireann fad. Bhí cúchtaí leis agus tarolacht aice, ach sa chúchtaí dé na Christiachta a fuair siad. Cinnte dunuig naomh as an íomhaid go Bhríd agus tá naomháin ar a Dr. Naomh Bríd. Ach mar a héan an tamaráid beidir an Dara cé go rá is cosúil go dagan na muide máthar déich an cín mar íomhaid banincinach na haglaise agus go déan íomhaid Bhríd beidir beagán faoi chalamh sé sin gur íomhaid I a bhí le fáile measc na go nághine. Ní bhór Bríd achantais naomh a riomh an aglis. Ní deanú canna orthaí. Fíor chraidúins na níní insi a rin naomhdí. Níl crochantas na finiisi a laid agin go bhhair sí riú ach a bhain ó bhánaí na seachtú agus na hochtú ise. Bé an dúlgus a bhí orthú siúd ná ceangal a crochú idir ré na fagántaachta agus ré na Christiachta. Chuir siad sin síos orthaí má gur na nífa a bhhair sa chuaigú agus a séo is, agus a rinne go leor milliriltí. Ní rós a bhaindia seo ar deara, ach legan Christúil den mhór bhaindia. Sin chéad lá feabhra lá féile bríide an chéad lá darach, legan Christúil den imbalach, féile fagánta tarolachta a nearaí. Ní hééis sin le rá nach bhfuil scéal Bhríd agus Kildare ach fáil scéal nó fin scéal. A bhhailr sér fad go tibhin. Is a Kildare a bhí ceáin an manisteach ba umrátí agus ba chlútí agus ba chúchtaí de bhainisteach na héireann fad. Bunaíhí ag deir na cúgiú ise. Tógiú an bhainisteir híomh tampol fágánach. Bhí orlád acu chorach Kildare in Iomlán, tána talúna. Léití taltaí féracha Bhríde réamh sí mór a talúna, a bhí ag síne ó bhuiid go muir. Ceapann sé go raibh nefhe nó saintóir pagánta le bandia tugad da bandia in Kildare. Agus an son nuair bhí ón fagántacht I dul léig, gur tháinig ben ón áis dar a benim Bhríd tháinig sé isteach agus gur ghlach sé sellh ón áis, agus de bhaid sé choulúr a mór chimpel agus de bhunaigh sé manisteach agus mar sin de. Beidir go ró ben nífa an na ngurte Bríd ar ó chadhhaid de chuilcí an bhaindia eici. Na déiteach sé gur ard hagad a bachaí I jampal pagána Kildare, gus go chróirí sé an pobl léigisteach sa chreideamh Christiachta. Beidir nach rós an aim ach teideal ard hagad jampal fagánaí. Kildare, áglas na darach. De réir na ríthe bhí an dair nífa cosrici. Tinna bhenaí a bhí de hir ag lasa. Bhín tinna chéana se lárnach nó meánach, de chreideamh
ná na ríthe. Chníomh tína bheanna héidir hir a lasa in seo Kildare ón réamh chrísteacht go dtín cúigiú ísteag. An bhríd seo go bhúnlí na mána í, dearadh sí níos séomha de réir a chéile, álas de méid dí sig léirú I déalachas Christúil na banúlachta, glán, ganamní agus cráifach. Ach ní éad fí an bhríd bhanúsach a chur faoi cois. Dí na flúirse a dachraí an chlochas teach na salan agus rinne lean den isce. An dí céine a gráí an bheatha agus a thugaí go fíal flachúil. Weir bháin deirtar le líon ráirta na cásca nó neara, deire an leán an gáin go deo sa manisteir. An taon dácha bháin bhí an, bhean í Bríide, agus ba chuma cé méid leán a hócia san dách sin na dhéisisin, bhí sé fós a churthar muil, gus ní ra espa na gáantanas an éon náglas ó bhúnach cásca go dín dúnach dar géan. Agus bhil Naomh Bríd dia ag rá. Ba bhhail am loch mór a bhílteach leanna go go rian a rí. Ba bhhail am gomach tealach na bhlachasa ól go brach na brethe, agus gomach menamnacht agus críolacht na go deo. Ach, ní ra deireadh lena go taistil nach go teachrán fós. Mar tresna na bóchna bhatha, bhí rí hasna ag cuineáil súlara agus ag santú agus cladaí. Níor bheith an rí achtra nach cefíoch seo an chéile a beár na brálathe. Níor éon bhainis na ceúrún fóstan. Chúis an leclathe agus thug sé ar lámh ar a canasiacht, agus cheala sé a cúchtaí. Bé smacht na cólínteachta ba chrúalaí agus ba abhréití de céile córach. Caithú na dlíthe dúchasa I drápéisi, búla cos ar an mit agus ar an bhilíocht. Tré bhean na teangan se chuirmuid ólas a bhríd ó bhéal go béal agus ó glúin go glúin, ach nuair a curúin teanga faoi chois, tháinig meath ar an ólas sin. Níor thugann fotastúnacht an religún nua ifigúil éon ahantas don an naomh. Bheidh críoch an scéal gur irí bríd teoranta gus dála chadhhaid ní roihan ar fad ach pisrógaíocht. Ní ra ag an naomh ná an mandí ar deireadh hir hall a cha folú féin, ó thuúla an ábhad agus tá chur héana bhallach, agus gan éon antas le fáilig. Ach san áitir a cuisle na bethe níos láidir a fós ins na hála faoin tua. Aníomh máthar na híreach a ríist, ón méid seannacha sa bhí fuair. Agus chuileh léon dá éire orthu, is spáin siad é tain, fuair muid léargus arú tríd nós agus deasach ná, agus bíd ar áirí fí ag na daoine mar mhór bhirúilt I neara. Deasca chadhhaid an ólas atá agan ar bhríd ó na nósa gus gnása a bhaineann lena lá féile. Rih líon a gréine íhanna féile, ten duine amach. Garan sé bart lócha. Now, fágan sé an bart lócha, taobh mór den tí, agus tagann sé steach. Now, nuair a bhíonna an sopéir
olaf, tein sé amach, agus balíonn sé an bert lócha in a bhacling, bíonn an doras dúnta agus gléann sé amach téigi a bhór an lúna, osclaigi a bhór súile, agus ligaigi bríd bheanathe isteach. Agus déanna daoine sé bethe. Ní hagann sé isteach, ach téann sé timpeall an tí. Tagann sé go dtí an doras a rís agus tarlaíonn an rud céanna. Agus an son den sé an rud a rís agus an tríomhúir tagann sé isteach. Agus cuireann sé an bertlócra féin mórt, nó féin corcáin ina bhfuil an bia. Agus an son éan siad an béla os ciún an bertlócra. Agus an son nuair a bhíonn an béla hart, tógann siad an bertlócra agus sracann siad na céile agus duineann siad na cosanna. Bhí an cros mar cosint. Bhí annachcuid rudí eile leis agus cúdagus móisteacha. Agus an lád ar gcionn, beníonn siad na cosanna agus cuireann siad suas ar an mala iad. Brad Bhríd, go banúsach, sin rud a tawn ná pís a beag éireag. Ligann siad tefamód an doras de gná ar feag na híthe. An son tugann siad isteach ar maidine agus bíonn leis á. Agus cumáile sin, buin siad úsáid as I gcuine gréamhúra. Crothann siad nuair a bhíonn steran ann. Teann siad amach ar an doras agus crothann siad an brat I gcuine na gcuithe. Chéile bhríde ní chuirte glas ar ghoras, ná cogail se dinne agus álaí a tarnaí tí suas an caiithir a bear sa teapas cóna Chinnamóra, anas go leagfaí an níomh cí. Agus bhí ó fíorchaíon fáilte rimpi in scoile teach. Díocht gríanda an tealach Christi. Go dile go réid a go dráid áitecha in éireann, Thachraíodh banna tí an tine a bhuimhne na tróide gachíthe. Cogla mis an tine seo, má chuglíonn dí a chách, mura a bhhara tí gus bríd na lár. Is mar bmháthair na cruthaíochta a tuigech é a tuigech an íomhása an íomhán na mómáthair ar leibhéal na coitiantachta agus ar an gná leibhéal. Sin céad lá feabhra, lá féile bríide, chomáid le féile an imballa. Tá go leor scéalta faoi Naomh Bríd agus a bó. Bó eisceachtúil speisialta bháin ar a clúsa deargara. Bó líonach trí locht a bhaine agus gnach tiile fós fácaí aice in na hú. Is ón seanachal ó melch a dascuir an focail an balg, a bhfuil baint aige le lachtúlacht nó táirigí bhaine na mára. Is cosúil go raibh ceiliúrú an bhaine mar bhí a bheanaithe na bethe a bhí a bhéile an imbalg. De réir an teannachais fáilcaíomh Naomh Bríd a maine nó de sílaí. Agus bhaistí tí daoine le baine sa tír seo suas go dtíon Dara híos déag. Béidir gur ascar an focail imballach as an ráitis immolag nó insan molag. Deirtí go mí ó préacháin agus caragaí a gulda chéile ar lá féile bríide. Cuirtí áil ifacha faoin gceach gar ar an lá sin, mar go raibh sin a tradiisiúna meas na naoine, éon rud a chorfaigh an fáis an lá sin, go mé ó céad faoin géad a thora air, agus céad faoin géad den gcinnehainteach baint leis. Is sonan an focail fáir agus rógláán. Fod mhór na Europa go léir, bhí seanach náisiún díle acu, an talla a réiteachas a úrú le tine a dús an neara,
sal agus tí an síal bennaí an. Beidir nach ra an imbalcach dráma deasach nóch, le híon glanú a dhéana an talla. Tá sé fíorthaimiúil go deol, gur hawn neaglas chaitileach an the chéad lá fewra agus lá féile Bhríde, agus gur fug siad an Dara lá de féile an inglanú nó lá féile muide na guineal mar a sóldún. Léilean réimis rí hasan a chúla Bhríd níos faide agus níos faide siar isteach a saolaíocht na naine. Chraha muintir na tútha spást an díomhharga. Wair an mór wandraíonn seo mes locht eintlach mar chimre hanach i bní glórhara a bhád ó hin. Nochtaí íomh a cheanasach na héireann I féin dúin, mar bhean nó ainear álan óg, a ríis is a ríis tríd na blianta. Glach lucht afhiochan na Gaeilge a níú isteag agus an fiú ís seileamh arthaí. Bé an ideal seo an inspiráide bhí ag ealantóirí crochananta an réúd. Ach chríochlaí siad agus nochtaí siad créatúir álinn neamhhéalta Hhuailceach. Seans go seasan Bhríd gus na híomhána éagsúla go bhná atá le fáil insan litríocht síos tríd na hísin ar fáil suas go dtíon lá an jobhán. Go bhfuil si le fáil mar hampla mar Róisín Dubh, mar Catlín Iúlacháin, go man an Yéitsúsáid eistí agus fiúáin an seanbhean insan ó an Béarla the Four Greenfields. Fadóid a dhéamh, chun na fillí dúchasacha éireannacha agus dúsáid siad an seanscéal mistéireacht faoi eisling álainn ná. Scéal nó órán bhríonglóideach a bhí san eisling dóid ríre. A chur síos ar an bhís nó ar an maid an fíorálann seo ag gol agus a géicín in éagrágeal a bhí ar íire. Aire cheart na tíre. Léirí tríomhá na héirandúin mar fís íbhain álainn a thug 8 agus misneach do réalóidí na héireann a rumination. Íbhá a bhí a géalú íbert fulla as bí fuil na martíreach amháin a bhí an an tíre uascailt ar na fórsaí gur a seileamh acu orthaí. Ócáid glór a bhí an nuair a síríomh an tír seo ó chingir na tírántachta. Tuascail an náglas agus a daoine spirid rígúil seo na talúna naomh maidan a neara. Sin pictúr a gachaí éiridí féin ná pobl dangan docht tuacha a ra más iontach láidir acu ar a greideamh. Neadaithe faoin na híomhanna seo go léir áfach bhí an bhréagarach. Bhí tionchar mór ag an aglis caitleachach ar an stót. Scag agus scara fir agus mrá ó chéile I ngach gréad an tíl. Dearno cinseoireacht ar leabhra, drámaí agus scanáin. Ní ran am ná ís ina stad ná na glúnta agus darí an tám na daoine agus a discint ar Bhríd. Bu dhé muide máthir ísa an mór mháthir. Agus mar mháthir dé bu dhé bandraíonn ró ordaí.
Ba é muide gan smála go siarí ganamní agus Clár. Naomh Bríd mar an waid an muide. Is tachid maidnas áfach glórúr glindarach agus ásach. Dóchas na tarolachta. Sa látáine bhain dúiltí mu de chréchan na nethe. Chnig mu an duine siúil ar ngealach. Tá mu é clúnaíocht cairach agus béidir daoine héin machchan seo. Taistil an muid thar lear ar thór na gréine agus ihe agus lá. Tá muid lán suas le solas agus gan le déanagan a crepa a bhrú. Cén chratha a bheith chaganne de bhrídenis. Cén bhá tá sí go líon hún. Na daoine faoin si a cúchta I leog idir fágannach agus chrístí. Ní si ag testar bhatha festa. Tá toscaí nua ag bhúnla na héireann an lá tá nniuhan. Tá taidin na hólaíochta ag múnlú rún díobhra an nádúr. Ní éon mhuirhfuil festa maidnach an nearú. Tá mirhfuil si an tíl seo faoi uaim ag an ólaíocht. An rud stach dílim smial hin ná gur bhí bandíon na phléachtaí, an bandíon na hins Bhríde. Is dóilm sa gomrahan tauchaí Bhríd go mór beidir fiú an cuasaí politeola sé sin go bhfuil tábhalt níos mónis chomhfada sa héan muide a bant leis a blanéad agus leis an nádúr. Agus go gatha cóbhá a bheith an idir an duine déana agus an nádúr go gafar ara a thuirt gon flanéad mar atá sé. Má héann sé seo thorá be gá freisin le cóbhá a ríis idir buinean agus firan idir nádúr agus cultúr idir sinne agus an planéad má tá sé le leannacht. So, má bhar an phléacht mar ag Bhríde, mar bhar an Bhríde mar ag phléacht. Is dócha go bhfuil simbal ag tá stáil ó gach éige. Is féidir fiacantéir agus tá I dé os de cóir amach agus go bhfuil rudna sin fíor hábhairteach chun fénolacht a cothú. Rugú Naomh Bríd leis semáinechan le linn den nuthe agus an lá a bheith scarún seo chéile. Rugú ar a tearsachaí idir bheiste agus a muide. Págannach a bheith heithir, Christí ben mhaithir. Fearúasal bhín san nethir, sclábhaí ben mhaithir. Idir ghabálaí a bheith Bríd, nás go idir an sean agus an nú. Nascan si head an lá agus gíomhre leis an saora. Gus canglín sin rud a bhí leis an rud a bheis. Tá si idir bheith muintere agus neamhaintere. Is cuid an náam atá hartaí. Gus nascan si leis an náam tá le heacht an tauchaí.